Nyob zoo rau sawv daws daim clip video ntawm no ces kuj los tob kawmพื้นฐาน EP 2 na yom, daim no ces EP 2, EP 1 ces kuv twb tau qhia mus ntawd lawm. Ces nyob rau EP 2 ntawm no peb yuav los kawm txog theeb tias nyob rau tab laj no me ntsis thiab kawm txog ສະມາຊິກ VIP ntawm no hais tias nws zoo li cas. Ua ntej no ces peb los mus saib qhov ສະມາຊິກ VIP ntawm no yuav ອະທິບາຍ me ntsis ntawm no kom sawv daws nkag siab na yom. Ces peb nkag rau ntawm qhov uas VIP ສະມາຊິກ ntawm no na. Ces thaum koj nkag los ces nws yuav tawm li ntawm no los. Thaum nws tawm li ntawm no los ces txhais tau tias koj tsis tau ເປີດ los yog tias yuav ໃບອະນຸຍາດ ntawm lawm 100 ໂດລາ na yom. 100 ໂດລາ ntawm no muab laij ua nyiaj kib ces yog 2 lab tawm lawm, nyob li ntawm 2 lab thiab 2 xees tawm lawm. 2 lab thiab 2 xees tawm ntawd lawm, 100 ໂດລາ zaum no na yom, nyob rau ການເທຣດ hauv no. Ces thaum uas koj yuav ໃບອະນຸຍາດ nws koj ເປີດ 100 ໂດລາ ntawm no tas lawm na yom, ces koj yuav muab koj tus link ntawm no ຄັດລອກ rau lawm. Thaum uas koj ຄັດລອກ rau lawm ສາມາດ ພັນ ntawm koj tus link ntawm no na yom, ces koj yuav tau ib tug ລູກທີມ los yog tias tau ib tug neeg los ntawm lawm, yog tias thaum uas lawv twb ສາມາດ ພັນ koj tus link ntawm no na yom. Nyob rau uas qhov saum toj saum no, nyob rau qhov saum toj saum no mas yuav yog uas tus link os. Ho nyob rau qhov qab hauv no mas yuav yog tus ລະຫັດເສີມ na yom, tus ລະຫັດເສີມ. Nyob rau uas qhov ntawm no ces koj yuav tsum tau yuav 100 ໂດລາ lawm thiaj li ເປີດ ອະນຸຍາດ rau koj na yom. Yog tias koj yog ib tug neeg uas nyiam ເທຣດ thiab nyiam kawm txog txoj kev ເທຣດ thiab nyiam ສ້າງທີມ, nyob rau zaum no na yom, kuv tab tom ເປີດ uas qhov ntawm no lawm, tab tom ເປີດ qhov 100 ໂດລາ ntawm no, 100 ໂດລາ ntawm no ສ້າງທີມ na yom, ສ້າງທີມ ua team na yom. Ces yog tias leej twg ho yog ib tug neeg uas nyiam ເທຣດ thiab xav kawm txog txoj kev paub ເທຣດ thiab nyiam ສ້າງທີມ na, ces ທັກຫາ tuaj rau kuv lawm, zaum no kuv tab tom ເປີດ dawb qhov 100 ໂດລາ rau sawv daws na yom. Thaum uas koj ເປີດ tas lawm ces nws yuav txawv qhov no, nws yuav tsis zoo li qhov ntawm no lawm, thiab nws yuav mus nyob rau hauv lawm. Thaum uas lawv ອະນຸຍາດ rau koj lawm ces lawv yuav tsis pom zoo li ntawm no lawm. Qhov ntawm no ces yog thaum uas lawv tsis tau ອະນຸຍາດ na. Yog tias thaum lawv tsis tau ອະນຸຍາດ ntawm no no ces koj muab koj tus link ntawm no xa rau lawv, lawv yeej tau ib yam nkaus, lawv ສາມາດ ພັນ koj tus link los koj yeej tau ib tug neeg ib yam nkaus, tiam sis koj yuav tsis pom, thiab thaum uas lawv ເທຣດ ໄດ້ thiab ເສຍ ntawd los lawv yuav tsis ຄິດໄລ່ ເປີເຊັນ no rau koj thiab koj yuav tsis muaj ກຳໄລ ລາຍໄດ້ los ntawm lawm. Ces ntawm no ces yog ib qho uas ການສ້າງທີມ na, ການສ້າງທີມ. Zoo ib yam li lawv cov muag khoom online lawv xav muaj ຕົວແທນ, xav kom muaj neeg nrog khoom, xav tau neeg nrog lawv muag khoom. Nyob rau uas ການສ້າງທີມ ntawm no nws zoo li no na yom. Yog tias koj yog tus ເປີດ uas 100 ໂດລາ ntawm no na, koj yog tus ເປີດ 100 ໂດລາ ntawm no ces koj yog tus no na, koj yog tus ib os. Ces yog tias muaj neeg na yom, muaj neeg ສາມາດ ພັນ koj tus link na ces nws yuav dhau los ua tus ob lawm. Ces yog tias muaj ib tug neeg ntxiv los ສາມາດ ntawm koj tus link los koj yuav tau neeg ntxiv, tau neeg los ntxiv na, koj yuav tau neeg los ntxiv. Yog tias tus no los ເທຣດ, tus no los ເທຣດ, tus no los ເທຣດ, tus no los ເທຣດ los lawv yuav ຄິດໄລ່ ເປີເຊັນ rau koj, koj yuav muaj ລາຍໄດ້ tau nyiaj los ntawm lawv ib yam nkaus, lawv yuav muab ຄິດໄລ່ raws cov ເປີເຊັນ los lawv ເທຣດ ໄດ້ thiab ເສຍ ntawd. Ces nyob rau qhov no mas tseem tsis tau ເປີດ na yom. Yog tias koj yog ib tug neeg nyiam ສ້າງທີມ ces ທັກຫາ tuaj rau kuv na yom. Nyob rau zaum no ces kuv tab tom ເປີດ dawb 100 ໂດລາ qhov no rau uas cov neeg nyiam ເທຣດ thiab nyiam ສ້າງທີມ os. Nyob rau uas peb pab pawg team Hmoob Trading hauv ces zaum no kuv tseem ເປີດ dawb na yom, txais uas cov neeg uas ເປີດ dawb, cov neeg uas nyiam kawm ເທຣດ xwb. Uas nyob rau lwm lub web ces kuv tsis txais thiab tsis ເປີດ na yom, kuv tsuas ເປີດ ສະເພາະ lub uas Trading ntawm no nyob rau lub sij hawm zaum no 100 ໂດລາ ntawm no yom. Yog tias koj ເປີດ koj los yeej tau, tiam sis yog tias koj ເປີດ koj ces koj yuav tsum tau tawm nyiaj los li ntawm 100 ໂດລາ no ces twb 2 lab tawm lawm, yog tias koj ເປີດ koj na yom. Tiam sis yog tias koj ສາມາດ, koj xav ສ້າງທີມ no ces koj ທັກ tuaj rau kuv na yom. Yog tias koj tsis muaj ຕົ້ນທຶນ ces kuv pab ເປີດ 100 ໂດລາ ntawm no dawb rau koj xwb na yom, ເປີດ yam dawb dawb rau koj xwb na yom. Thiab nyob rau hauv ces qhia hais lus Hmoob ເທຣດ, hais lus Hmoob coj ເທຣດ na, paub dab tsi ces sib pauv nyob rau hauv na yom. Ces peb los mus saib uas thaum nws ເປີດ tas lawm hais tias zoo li cas na. Ntawm no ces thaum uas tsis tau ເປີດ tas ces nws zoo li ntawm no, qhov ເປີດ tas seb nws zoo li cas, peb los mus saib ua ke tso na yom. Zaum no ces peb los mus saib na yom, zaum no kuv nkag rau tus kuv twb ເປີດ tas lawm na, kuv twb ເປີດ tas thiab nws yog kuv tus na yom. Nkag rau qhov ສະມາຊິກ VIP ntawm no na yom, peb nkag los rau qhov ntawm no lawm. Ces zaum no kuv twb ເປີດ lawm na yom, thaum uas koj ເປີດ tas ces nws yuav pom zoo li ntawm no lawm. Thaum koj ເປີດ tas na yom, ces nws yuav pom zoo li ntawm no lawm. Ces thaum uas koj twb ເປີດ tau li ntawm no lawm na, ces koj muab koj tus link ntawm no na, tus link ntawm no ຄັດລອກ rau lawv, ces lawv ສາມາດ ພັນ koj tus link ntawm no na yom, ces koj yuav tau ib tug neeg los na yom. Li zaum no na yom, kuv muaj tag nrho yog yim leej na, lawv twb ສາມາດ tau lawm, tiam sis mas kuj tseem tsis tau muaj neeg twg ເທຣດ thiab cov ເປີດ rau lawv dawb los kuv kuj ເປີດ lawm na yom. Ces ntawm no ces yog ໜ້າທີ່ ib, qhov ທົ່ວໄປ ntawm no ces yog ໜ້າທີ່ ib ne yom. Thaum uas koj ເປີດ tau lawm ces yuav tau zoo los li ntawm no, yuav tau zoo los li ntawm no na yom. Ces koj los saib rau qhov ຄະນະກຳມະການ thiab ການຄຸ້ມຄອງເຄືອຂ່າຍ ntawm no na yom. Koj nkag rau uas qhov no los lawm, peb los mus saib ua ke na yom, peb los mus saib ua ke hais tias nws zoo li cas na. Nyob rau qhov thib ib ces nws tsis muaj dab tsi os, zaum no lawv tsis tau uas ເທຣດ na, tsis tau muaj neeg twg ເທຣດ kiag na yom. ເຈ ເຮົາໃຊ້ຕໍ່ການຄຸ້ມຄອງຂອງເຄື່ອງຂ່າຍນະຢະ. ເຈ ຢວ ເປົາຈອມແບນະຢະ, ຢວ ເປົາຈອມແບເຕຍ ເລື່ອງທີ່ສາມາດ ຍໍເຕົາກໍໂຕລິງເຮົາເນາະນະຢະ. ເຈ ຢວ ເປົາຈອມແບຍໍເຕົາລິງເຕີເນາະນະ, ຢວ ໂມຈອມແບຍໍລິງເຕີເນາະນະຢະ. ຈອມນະເຈ ຈອມແບຈອມໜຶ່ງສາມາດພັນກໍໂຕລິງ ຢວ ຍໍເຕີເນາະນະຢະ. ເຕຍ ຈອມ ວ່າກູ ຕຶກ ເຕົາ ເປີດ VIP ຕົວໃດ 1,000 ໂດລານະ, ກູ ເປີດ 1,000 ໂດລາ ເບີ ກໍເຕົາຈ່າຍອະນຸຍາດເຕີລະນະຢະ, ອະນຸຍາດວ່າເຕົາລະສັງທີມ. ເຈ ກູ ຕຶກ ເຕົາ ແປ ຫຼັງ ຊຶ້ນະຢະ, ແປ ຫຼັງ ຕິ ຊິ ຍໍເຕົາເນາະ ເຈ ອໍ ຫຼັງ ຊຶ້ນະຢະ. ຍໍເຕົາ ແປ ຫຼັງ ເຕີເນາະ ເຈ ຈູ ຢວ ວ່າ ອີ ຕູ ນະຢະ, ອີ ຕູ ເຈ ຕູເນາະ, ອີ ຕູ ຕູເນາະ ຊຶ້ນະຢະ. ຕໍ່ ຕູເນາະ ຊຶ້ນ ເຮົາ ຕູເນາະ ເຈ ກູ ເມື່ອເປີດ ເຕົາ ເນີ ເຈ ເນີ ກູ ເຕຍ ກະ ຊິ ໄລ ລະ ເຈ ຕູ ທີ່ ແປ ເນາະ ຊິ ໄລ ນະຢະ. ເຈ ຈະ ເນາະ ຢວ ກໍ ຕໍ່ ອໍ ຕູ ຊຶ້ນນະຢະ, ອໍ ຕູ ກູ ເປີດ ໄດ້ 1,000 ໂດລາ ເທົ່າກັນລະ. ແຕ່ ຊິ ຈິ ເປົາ ເຕຍ ກະ ຢວ ສັງທີມ ມື້ ຢອງ ຈະ ນະຢະ. ເຈ ເຕີເນາະນະຢະ, ເຈ ຢວ ວ່າ ວິທີການເປີດເນາະ, ການເປີດນະຢະ. ຖ້າວ່າເປີດເຕົາລິງເຕີເນາະລະນະ ເຈ ກໍ ໂມ ກໍ ໂຕລິງເຕີເນາະນະຢະ, ໂຕລິງເນາະ ຊາ ເຕົາລະ ຊຶ້ນ ເຈ ລະ ເຮົາ ສາມາດພັນ ກໍ ໂຕລິງ ເຈ ກໍ ຍັງ ເຕົາ ໜຶ່ງ ເຮົາ ຍໍ ເຕົາເຕີເນາະນະຢະ. ອີ ຢາ ລີ ຂໍ ໄປ ປອນ ເຕີເນາະ ເລກ ຫຍິງ ເຕີເນາະນະຢະ, ເລກ ຫຍິງ ເຕີເນາະ ເຈ ຢວ ຢວ ວ່າ ຫຍິງ ເລື່ອງ ນະຢະ ຕັນ ທອ ນະຢະ. ທີ່ ຍໍເຕົາ ແປ ຫຼັງ ເຕີເນາະ ເຈ ຢວ ແປ ຫຼັງ ກູ ຕຶກ ເຕົາ ເປີດ ວ່າ 1,000 ໂດລາ ເຕີລະ. ເຈ ຈະ ເນາະ ເຈ ລະ ກູ ຈະ ຊິ ເຕົາ ເທຣດ ແກ ນະຢະ. ເຈ ຢວ ແຕ່ ເລື່ອງ ເຕົາ ສາ ສັງທີມ ເຕຍ ສາ ກໍ ເຕົາ ໂມ ກຳໄລ ລອງ ແຕ່ວ່າ ການເປີດ ຕົວແທນ VIP ເຕີເນາະເນາະ ເຈ ທັກຕົວ ນະຢະ. ຈະ ເນາະ ເຈ ກູ ຕາ ຕໍ່ ຈະ ເປີດ ໄດ້ ຊຶ້ນນະຢະ, ເປີດ ໄດ້ ໂຕ ສາ ໄດ້ 1,000 ໂດລາ ຊຶ້ນນະຢະ. ຢາວ ກໍ ຈິ ເສຍ ເຍຍ ນະຢະ. ເຈ ກໍ ຍັງ ເຕົາ ເປີດ ຂອງ ສະມາຊິກ 1,000 ໂດລາ ເຕີເນາະ ຫຼາຍ ຢວ ແຕ່ ກໍ ຍັງ ຕົວ ໜຶ່ງ ເຍຍ ເທຣດ ສາ ສັງທີມ ນະ ນະຢະ. ເຈ ກູ ແນະນຳ ຕົວ ກໍ ແຕ່ ລູກຊິ ເຮົາ ເນາະ ຢວ ອີ ລູກຊິ ເຮົາ ຢົງ ນະ ຢວ ລູກຊິ ເຮົາ ຢົງ ຕົວ ຈອ ນະ ເທຣດ ເຕຍ ສາ ຢວ ອີ ສາ ລະ ເມີ ຢວ ອີ ສາ ລະ ເມີ ຢວ ອີ ຝັ່ງ ເຕີ ທີມງານ ມົງ ເອດ ເທຣດດິ້ງ ເຕີເນາະນະຢະ. ເຈ ມາ ເນີ ດົງ ນະຢະ ຢວ ນະຢະ ອີ ລູກ ໂອກາດ ເຮົາ ຢົງ ແຮງ ນະຢະ. ຈະ ຢວ ຢວ ເປົາ ເນ ເສຍ ຫຼັງ ເຮົາ ກໍ ຍັງ ໃຈ ຕັນ ທອ ເຕຍ ກູ ຍັງ ເຄຍ ກໍ ຈະ ໄດ້ ເຈີ ຕັນ ທອ ນະຢະ. ເຈ ຈະ ເນາະ ຍໍເຕົາ ຕາ ລາ ເຈ ເນ ຢວ ຢົງ ລີ ເຕີເນາະນະຢະ. ເຈ ເປ ເຮົາ ໂມ ເທຣດ ໂອເກ ເຕຍ ເທຣດ ເຮົາ ຢົງ ລີ ຈະ ນະ, ເທຣດ ເຮົາ ເຕົາ ໄດ້ ຈີ ນະຢະ. ເປ ເຮົາ ໂມ ເທຣດ ໂອເກ ເອົາ ເປ ໄມ້ ໂອເຕ ນະຢະ. ຍໍເຕົາ ຈະ ເນາະນະຢະ ເຈ ເປ ຢວ ເຮົາ ໂມ ເທຣດ ນະຢະ. ເຈ ໂອເຕ ເປ ເທຣດ ເປ ກາ ເຕົາ ສາ ກໍ ເຍຍ ສາ ເນາະ. ກໍ ເຕີເນາະ ເຈ ຢວ ຢວ ເຍຍ ນະຢະ. ຈະ ເນາະ ກູ ຊິ ເຕົາ ເຕົາ ເຍຍ ລະ ເຈ ຈະ ຊົວ ສູນ ເຈ ກໍ ເນຍ ກາ ເຕົາເນາະ. ເຈ ກໍ ຢວ ເປົາ ເຮົາ ລີ ເຕີເນາະນະຢະ. ຂໍ ວ່າ ເຮົາ ກາ ເຮົາ ເນາະ ເຈ ຢວ ຢວ 1,000 ໂດລາ ລະ ໂມ ເຕົາ ກໍ ສີ ນະຢະ. ເຮົາ ຂໍ ເຍຍ ເຕຍ ເຈ ກໍ ກາ ເຕົາ ຂໍ ໄດ້ ໄດ້ ເຕີເນາະ. ຈະ ເນາະ ເຈ ໂມ ສູນ ຊຶ້ນນະຢະ, ໂມ ສູນ ຊຶ້ນ. ເຈ ເປ ກາ ເຕົາ ເຮົາ ບັນຊີ ເຕຍ ນະຢະ ກາ ເຕົາ ຂໍ ໄດ້ ໄດ້ ເຕີ ກໍ ເຕົາ ກາ ເນາະ. ເຈ ຢວ ເປົາ ກໍ ຈະ ເຍຍ ນະຢະ. ຈະ ເນາະ ກູ ຈະ ເຍຍ ຢວ 1,000 ເຕີ 1,000 ໂດລາ ຊຶ້ນນະຢະ, 1,000 ໂດລາ ຊຶ້ນ. ເຈ ໂອເຕ ກໍ ຢວ ໃຫຍ່ ກໍ ເຕົາ ໂມ ຍໍເຕົາ ຊັ້ນ ເຕົາ ເນາະ ເຈ ກໍ ຢວ ຈູ ເນຍ ລີ ເຕີເນາະນະຢະ, ກໍ ຈູ ເນຍ ເຕີເນາະ. ຈະ ເນາະນະຢະ ຈະ ເນາະ ຈະ ເຍຍ ເຕຍ ຍໍເຕົາ ຂໍ ກະເປົາເງິນ ເຕີເນາະ. ຂໍ ເຍຍ ເຕຍ ຍໍ ເນາະ ເຮົາ ຂໍ ບັນຊີສົດ ເນາະ ເຈ ສູນ ຊຶ້ນນະ. ເຈ ຢວ ເຕຍ ຍໍ ລີ ເຕີເນາະ ເຈ ກໍ ເຕົາ ເນາະ ເຕົາ ເຕົາ ຂໍ ທັງໝົດ ເນາະ ເຈ ເຍຍ ຈິ ເລາະ. ເຈ ກໍ ຢວ ຈູ ຕອນ ເຕົາ ລຸ້ນ ເຮົາ ດຸນ ດາ ເນາະ ດາ ດາ ເນາະ ກໍ ມາ ເປົາ ນະຢະ. ເປົາ ກະເປົາ ລະ ຍໍເຕົາ ຊັ້ນ ເຕົາ ເນາະ ເຮົາ ບັນຊີ ຍໍເຕົາ ຊັ້ນ ເຕົາ ເນາະ ເຈ ກໍ ມາ ລີ ເຕົາ ເຕົາ ຂໍ ທັງໝົດ ເນາະ ເຈ ເຍຍ ຍັງ ຍໍ ເຮົາ ເນາະ ເຈ ກໍ ມາ ລີ ເຕົາ ຂໍ ໂອນ ເຕີເນາະ. ກໍ ໂມ ອີ ຂໍ ເຮົາ ຊຶ້ນ ຍັງ ເຕົາ ນະຢະ. ຈະ ເນາະ ເຈ ກູ ຢວ ໂມ ລີ ເຕົາ ວ່າ 10,000 ໂດລາ ນະຢະ, 10,000 ໂດລາ ເຈ ເທົ່າ ກໍ ເຕົາ ຕາ ເນາະ ກໍ ເຕົາ ກໍ ເຕົາ ຂໍ ໂອນ ນະຢະ. ກໍ ໂອນ ເນາະ ເຈ ກໍ ຈະ ເຍຍ ສົດ ນະຢະ, ກໍ ຈະ ເຍຍ ເຕຍ ຢວ ເຕົາ ລະ ຍໍ ເນາະ ລະ ນີ້ ກໍ ເທົ່າ ລະ 10,000 ໂດລາ ນະຢະ. ເຈ ກໍ ກາ ໂມ ໃຊ້ ນະຢະ, ກໍ ກາ ໂມ ໃຊ້ ນະຢະ. ເຈ ກໍ ຂໍ ເຍຍ ເຕຍ ຢວ 10,000 ໂດລາ ກໍ ກາ ເຕົາ ກໍ ໄດ້ ໄດ້ ເນາະ ເຈ ກໍ ເທົ່າ 10,000 ເລາະ ນະ. ເຈ ນີ້ ຈະ ຊົວ 10,000 ຍໍເຕົາ ເຮົາ ກໍ ລຸນ ນາ ກະເປົາ ເຍຍ ຂໍ ວ່າ ກະເປົາເງິນ ເຕີເນາະ ເຈ ຢວ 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 ລຸນ ນາ ເຍຍ ເຂົາ ເຍຍ ເຈຍ ນະຢະ. ເຮົາ ຂໍ ຕອນ ເດ ເນາະ ເຈ ຢວ ຂໍ ເທົ່າ ກໍ ເທົ່າ ຈະ ເນາະ ໂມ ສີ ນີ້ ຢວ ຢວ ລີ ເຕົາ ຊຶ້ນນະຢະ. ເຈ ຢວ ເຕຍ ເຕົາ ເຕຍ ກໍ ຢວ ຈາກ ການ ໃຫຍ່ ດ້ວຍ ນະຢະ ກໍ ເຕົາ ເຕົາ ລຸນ ເນາະ ດ້ວຍ ຊຶ້ນນະຢະ ກໍ ເຕົາ ເຕົາ ເນາະ ດ້ວຍ ເຈ ກໍ ມາ ຫຼົງ ເນາະ ກໍ ມາ ເນາະ ເຈ ກໍ ຈາກ ການ ເຕົາ ເຕົາ ຂໍ ໂອນ ເດ ກໍ ຈະ ເຍຍ ຈາກ ການ ຍໍເຕົາ ນາ ກະເປົາ ເຍຍ ຕາ ລະ. ເຈ ເຕົາ ກໍ ຢວ ຈາກ ການ ເທົ່າ ເຕົາ ກໍ ຈາກ ການ ວ່າ ຢົງ ໂກ ຊຶ້ນນະຢະ. ເຈ ກໍ ເທົ່າ 10,000 ເລາະ ເທຣດ ເອົາ ໄປ ໃຊ້ ໃຫ້ ເຕຍ ປ້ອງ ກຳໄລ. ເຈ ເທົ່າ ເຕົາ ເລາະ ລີ ເຕີເນາະ ນະຢະ ກໍ ຈະ ເຍຍ ເຕົາ ເລາະ ລີ ເຕີເນາະ ລະ ເນາະ ເຈ ເປ ເລາະ ເທຣດ ເກ ນະຢະ. ເທົ່າ ວ່າ ເນີ ເຕົາ ເລາະ ເນາະ ກໍ ໃຊ້ ຈາກ ວີ ເຕີເນາະ ນະຢະ. ຈະ ເນາະ ເຈ ຢວ ວ່າ ນັງ ກໍ ເຕົາ ວີ ຈະ ເນາະ ເຈ ລະ ປຸດ ເຮົາ ກໍ ຊື້ ເຕຍ ກໍ ຂາຍ ນະຢະ. ເຈ ເຊົາ ເນາະ ຢວ ຢວ ວ່າ ກໍ ປັບ ກໍ ຈະ ເຍຍ ກໍ ປັບ ກໍ ຈະເຍຍ ນະຢະ. ເຈ ເປ ເລາະ ປັບ ເຍຍ ເຈົ້າ ນະຢະ. ຈະ ເນາະ ກູ ຢວ ໄປ ລີ ເຕົາ ວ່າ ໂອເຄ 10 ໂດລາ ນະຢະ, 10 ໂດລາ. ຍໍເຕົາ ເຕີເນາະ ນະຢະ ຢວ ເຕຍ ໜຶ່ງ ເຈ ລີ ເຕີເນາະ ຢວ ເຕຍ ວ່າ ໜຶ່ງ ເຈ ລີ ເຕີເນາະ ເນາະ ເຈ ກູ ຢວ ກົດ ຂາຍ ຂາຍໄປ 10 ໂດລາ ນະຢະ. ຢວ ເປັນ ເຈົ້າ ເຕຍ ຂາຍ ນະຢະ. ກູ ຊິ ໝັ້ນໃຈ ແຕ່ ເນາະ ໄປ ຢວ ຂາຍ ເຕົາ ນະຢະ. ແຕ່ ຊິ ກູ ໃຊ້ ຍໍເຕົາ ຈຸ້ນ ເຕີເນາະ ນະ ຈຸ້ນ ເຕີເນາະ ແທ້ ຈຸ້ນ ເຕີເນາະ ນີ້ ຈະ ມັນ ຊິ ລໍ ນະຢະ. ນີ້ ຍັງ ຊິ ເຕົາ ແມ່ໆ ເທື່ອ ເຕຍ ກໍ ໃຊ້ ຍໍເຕົາ ເນາະ ເຮົາ ເນາະ ນະຢະ. ຍໍເຕົາ ຈະ ແມ່ ສີ ເຮົາ ກາ ເຮົາ ເນາະ ຍໍເຕົາ Lub no na yom, lub no liab ces kuv xav tias lub no yuav tsum liab na yom, yog tias lub no ntsuab, lub no ntsuab lawm na. Ces nyob rau ob cub ntawm no nwsค่อนข้าง tias tsis muaj ความมั่นใจ nyob rau ntawm koj trade ne tias koj trade mus raws li cas xwb na yom. Ok, win na yom, maiv thib ib ces kuj win lawm. Thaum nws tau li no yog tias muaj kam nplais no koj tsuav tau, vim tias kuv thau los 500 dollar xwb ces twb kam nplais yog 47.5 dollar ces twb raug li ntawm uas 9 xees tawm mus rau 1 lab ntawd lawm, nws kuj kam nplais npaum ntawd lawm na yom. Tiam sis peb rov qab mus tob na yom, mus li ob peb maiv tej ntawd xwb, mus 100 dollar na yom. Yog tias zaum no nws qhais li ntawd no ces kuv koj xwm, koj xwm pais na yom, 110 dollar ces raug 2 lab tawm dees nkaus 110 dollar na. Saib nws puas nce na yom, peb saib qhov no. Yog li cas kuv thiaj koj xwm ne, koj saib qhov no ne, ob kab liab, ob kab ntsuab, ces kuv thiaj li xwm pais na yom. Vim tias nws yog แท่งเทียนคู่ na, ob kab liab, ob kab ntsuab, ob kab ntsuab, ob kab liab na yom. Ces zaum no nws kuj nce lawm, nce lawm thiab koj saib qhov no, qhov no ntsuab, ntsuab, ces lub no liab lawm, ces lub no ntsuab, liab ntsuab, yog tias nws raws li kuv theb ib tseem tsawv na yom. Ces maiv thib ob xwb na no. Ok, win lawm no na yom. Thaum uas nws win li ntawm no ces zaum no ces peb kam nplais los yog 152 dollar lawm lauj, 152 dollar ha. 152 dollar nws raug yog 3 lab tawm lawm, 3 lab tawm mus ob maiv xwb, pab nyiaj tso, maiv no mus li ntawm uas 52 na yom, muab qhov 52 no mus yog tias laib ces tsum, xiam ces tsum. Ok, maiv no ces kuv kuj tsis tshua มั่นใจ kuv xwm pais na yom, vim ces kuv thiaj xwm. Nyob rau hauv no tiag tiag kuv yuav tsum qhais os, vim tias zaum nws kawj na yom, ob kab liab, ob kab ntsuab, ob kab ntsuab lawm. Saib no seb nws puas nce ntsuab na yom. Vim li cas thiaj li xwm no, vim tias zaum no txoj liab, txoj liab ntawm no, txoj liab ntawm no nws nce mus nyob sab saud lawm. Vim tias heev xwm no ค่อนข้าง tias nws nkag los ntau heev na yom, nkag los ntau thiaj li xwm pais tias siav seb nws puas nce xwm tau, yog tias nws nqis ntawd tsis tshua มั่นใจ na yom. Xiam เทคนิค los, xiam เทคนิค los, xiam na yom. Ok, maiv thib peb xiam na yom, tiam sis peb tseem muaj kam nplais yog 100 dollar na yom, tseem muaj kam nplais 100 dollar. Ces muab qhov uas 100 dollar pais lawm na yom, qhov 100 dollar pais lawm. Puag ta ntawd tsis mus ob ntsuab, ob liab ob ntsuab na, liab no ces yog tias mus liab ces noj lawm tiam sis tsis mus na yom. Ces zaum no na yom, yog tias nws tseem zoo li ntawm no no ces kuv yuav koj xwm. Ua cas kuv thiaj li koj xwm no yom, tos kuv koj xwm tau. Ok, xwm pais na. Nyob rau ntawm no na yom, vim cas kuv thiaj li xwm na? Vim tias zaum no ces txoj liab liab nws ค่อนข้าง tias nyob sab saud lawm, nyob sab saud lawm. Cia seb nws puas khwb xwm tau uas lub sij hawm uas 3 vib paj mas ntawd lawm. Vim tias nyob rau qhov no na yom, nyob rau qhov no nws tseem yog xwm na, ho qhov qab no yog qhais na yom. Cia seb nws puas nce tau na yom. Yog tias nws los ntev ntev no ค่อนข้าง tias nws tsis nce lawm. Qhov kam nplais los xiam pais na yom. Kam nplais los xiam pais tsis ua li cas na yom, pais tob. Pais 200 na yom, 200 dollar. Ok, pais 300 dollar na yom. Pais 300 dollar lawm, yog tias maiv no laib ces kuv tsum, xiam ces kuv tsum xwb. Yog nws tas rau cub no ces kuv yuav koj xwm na yom. Yog tias tas ntawd peb tsum ces twb muaj kam nplais lawm, tiam sis mas peb ho tsis tsum a. Vim tias yuav trade kom kam nplais li ntawm 200 dollar paj mas li ntawd na yom. Yog maiv no nws qhais na yom, nws qhais ces kuv koj xwm na. Tsis laib na yom. Tsis laib, xiam pais ob maiv. Tsis laib na yom, peb los vij khoj tso. Nyob rau hauv no mas nws muaj laib muaj xiam. Yog tias maiv no pais laib kuv ค่อนข้าง tias มั่นใจ tias nws yuav tsum nce ntsuab nyob rau 3 vib los yog tias 2 vib paj mas ntawd na. Ces seb nws puas nce tau. No yog nws yuav xiam. Yog tias peb pais laib ces xiam na yom. Zaum tab laj nws ค่อนข้าง tias txawv heev lawm, zaum tab laj nws txawv me ntsis lawm na yom. Nws tas rau cub no lawm, nws tsis muaj kam nce tau lawm, ces nws nyob rau xuam zaum no xwb. Nws los zaum ib na yom, zaum ib qhov no, zaum ob qhov no nws los tsis txog, nws tsis thaj luj. Zaum no nws los thaj luj ces nws thiaj li nqis qhais txog qhov no qhov no. Ok, zaum pais 200, 320 lawm na yom. 320, ok, qhais dua. Qhais na yom, cia seb 320 ntawd no yuav laib los yuav xiam. 320 diam nkaus lawm. Yog thiaj qhais yom, vim tias zaum no mas nws nqis qhais no, Nws nqis khais no yom, nyob nyob nws cia muaj ib kab ntsuab sib ntev ntev no mas qhov khaaj tias máy no nws yuav liab na yom, nws yuav liab. Thiab koj saib no, qhov no cov machine ntawd no tseem liab, ces nws yuav liab plaub lub no, liab plaub lub na, ces kuv thiaj li khais los na yom. Ok, ກຳໄລ los lawm. Ok, ກຳໄລ los lawm. Wow, ກຳໄລ uas los ntau kawg lawm lauj. 304 đô la, nws raug yog pes tsawg khib laib na yom. 100 ces nws raug li 2 lab tawm, ces nws raug li ntawm uas 2, 4, 6, 6 lab tawm na yom, 6 lab tawm.